Club Junta. Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli mawawa lero lino pamene tikuti ndi pa 25 July 2025 ndipo mwambo ndithu wayambika ukuyenda ndithu komwe ku BICC kumene kutu ndi kumene Professor Arthur Peter Mutharika, the president of DPP, komanso the former president of Republic of Malawi, lero lino aukapereka ndithu mapepala awo kamene kuti nomination ya ku MEC. Izi tu ndi zinthu zimene ambiri amayembekezera, ambiri anachera khutu kuti ayi pakuti ndi tsiku limene wina aliyense, president wina aliyense amakhala akuonetsera kuti vice president wake amene angayende naye muzisankho zimenezi akhala ndani. Koma lero lino anthu adzidzimuka, atutumuka potengera kuti dzuloli kunali meeting imene imayenera kuchitika ndithu ndi atolankhani pakati pa chipani cha UTM komanso atolankhani a Malawi muno, ndipo mwambowo unalephereka, sunatheke mmene zimayenera kuyendera. Izi zinachitika chifukwa choti mene amayembekezeredwa kuti alankhulewo analepheretsa mwambowu, ndipo ananena kuti mwambowu umene akuyamba chama 5 koma anati aiti pangabe nthawi ina. Tsopano panopa nditha kutsikimizirani unena kuti yayi anthuwa anali akukambirana usiku wonsewu, amakambirana ndithu ndi Professor Arthur Peter Mutharika pakati pa UTM ndi DPP, chifukwa UTM akanisisa ndithu kuti yayi ife sitingakhalenso kumbuyo kwa chipani china chake koma tikufuna tipite tokha chitsogolo, apo ayi inu mukhale ndithu mbuyo mwa ife. Ngati mukufuna kuyenda nafe vomerezani kukhala mbuyo mwa ife tikhale otsogolera, kapena kuti president wa mgwirizano wathu akhale ochokera mbali yathu noti yanu, chifukwa izi tinazoona kale mbuyomo zitachitika. Mapeto wake zapezeka kuti lero lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene wafika, ndinalankhula ndithu mbuyomo kunena kuti ndi mmene zikuonekera, ndi mmene anyamukira Professor Arthur Peter Mutharika kuchoka kunyumba kwawo kumapita ku BICC, zikuonesa kuti vice president akhoza kukhala wamkazi. Ndipo panopa nditha kutsikimizirani kuti Madam Dr. Ansah ndiye vice president wa DPP, kapena kuti amene angayende ndi chipani cha DPP limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayiwowa anyamule ndithu chipanichi kukalowa nacho mboma pamene tikulowa muzisankhozi. Zisankho zimene tikuyembekezerazi kuli ndithu chintchito chachikulu kwambiri, chintchito osati chamasewera. Ndikukumbutseninso apa mbuyomo kunali Chimulirenji amene anakhalapo vice president wa chipani cha DPP, ndipo Chimulirenji kwawo ndi komwe ku Ntchewu, ndinso apa ndikuona ndithu Ansah kwawonso ndi komweko ku Ntchewuko, onsewo akuchoka constituency imodzi. Iyi zikungoonesa kuti ayi Professor Arthur Peter Mutharika ndi anthu aku Ntchewu ayi ubale wawo uli bwino kwambiri, akumvana kwambiri. Iwowa akwanitsa ndithu kuti ayi ulendo uja ndinali ndi munthu wa mu constituency ino, ndipo ulendo unonso akhalanso wa mu constituency yomwe ino. Izitu ndi zinthu zoti sizinachitikepo kawirikawiri tikayang'anisisa ndi ma president amene adusa mbuyomo. Akaka ndikoyamba kuona zinthu ngati zimene zikuchitika. Komanso kuti muonesese dzulo Madam Joyce Banda amakaperekanso mapepala awo ku BIC, koma ndi mmene kunaliri ndi mmene kuliri lero lino nditha kutsikimizirani apa kuti kuli chinamtindi cha anthu lero lino kulilongwe kumene Professor Arthur Peter Mutharika wafika. Komanso security imene ili kumene koko si security yamasewera iyayi, ndipo Professor Peter Mutharika achingidwa ndithu ndi security ochuluka. Kuli private security komanso security aboma amene pajatu iwo aja ndi former president, motero former president amakhala ndi security yawo, apolisi yawo special komanso asilikali special oyenda nawo kulikonse kumene wakufuna, ndipo asilikaliwo alibe nthawi yokana, alibe nthawi yolankhula zinthu zina zosemphana ndi zimenezo. Koma tiyeni ndikuwuzeninso apa kunena kuti lero lomwe lino mzimayi uja amene anthu ambiri mbuyomu akhala kumunena, mzimayi uja amene wakhala kupangiridwa mademo kuti ayi ameneyi achoke, ameneyi ndi wa MCP, ameneyi ABCD, iyayi lero lino ndiyeyo amene akulandira mapepala, akulandira ndithu mapepala a Professor Arthur Peter Mutharika, ndi amene akumana maso ndi maso ndithu ndi Professor Arthur Peter Mutharika yemwe uja ndithu amene tikuti ndi Anabelo Mtalimanja. Anabelo Mtalimanja ndi amene lero lino akutsogolera mwambo wonse
kulandira ma document onse amene ali ofunikira kuti agwiritsidwe ntchito kuwunikira kuti ayi chipani cha DPP chayenda ndithu moyenera kapena kuti chatsatira ndithu ndondomeko zenizeni zimene zimafunika. Ndikukamba pano ali onse ndithu komwe ku Lilongwe. Chinanso chimene ndikufuna kutsimikizirani nchonena kuti kuli mphekesera ndipo ambiri akhoza kukamba kwa iwo amene sapezeka pa line too much, akhoza kumanena kuti ayi alliance ndi UTM ilipobe. Alliance ndi UTM yalephereka. Ndikutsikimiza pano kuti UTM alliance yawo yalephereka. Chabwino imeneyo tisiye, koma inuyo potengera ndi mmene mukudziwira, potengera ndi mmene mukumudziwira Ansah, potengera ndi mmene mukudziwira DPP, potengera ndi mmene mukudziwira dziko la Malawi, potengera ndi mmene mukuwadziwira anthu ena abale anu ndi ena onsewo azipani, kodi pamenepa asankha munthu oyenerera kuti ayende naye kapena ayi? Inuyo mukuona bwanji? Mwakuona kwanu mukuona ngati pamene papa asankha wabwino kapena ayi? Chifukwa vice president ndi mmene alili pa condition ya Professor Arthur Peter Mutharika, akufunika vice president amene ali very active, vice president amene oti akayima pa msonkhano iyayi akhethemula mfundo zonse bwinobwino opanda kunjenjema. Nimaganiza ineyo maganizo anga ninkayesa ngati pamene alliance ndi UTM yalephereka komanso ndi UDF inavuta kuti iyayi nkuteka abwerapo ndi Gangata, chifukwa Gangata ndi amene ndimamuona mbuyomu ali very active. Gangata anali ndithu pa ground up and down uku nduku kugwira ntchito molimbika. Leno nimamuona kuti iye uja active wake ukhoza kuthandiziranso, chifukwa pamene pangatuluke Gangata zimakhala ngati kuti patuluka president amene akulamulira, penanso loko president amene akulamulirayo amadzaposedwa ndithu ndi Gangata. Kwa Gangata ndi nyamata ndithu, mphamvu ali nazo, ndipo zimaoneka ngati iyayi ameneyi akhoza kuyigwira ntchitoyo. Yes, mbuyo monso ndimaona ndithu usiku omwe uno komanso lero lomwe lino mmawa uno ndimaona ndithu Alfred Gangata akupanga post pa Facebook page pawo kunena kuti iyayi alliance yatheka ndipo UTM tiyenda nayo limodzi, UTM izi ndi izi. Neno ena nkati yayi alliance sinatheke, koma chenicheni nchonena kuti mayuyu wa malemu apanopa ali limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndipo akhala vice president wake, ndipo amene amanenedwa ndi Mere Chilima. Izozo ndithu sizoona ndipo sizinachitike, ndi bodza lenileni, sizinaende moteromo. Ndipo Mere Chilima sanalankhule kena kalikonse kokhudzana ndi nkhani imene ya DPP komanso Professor Arthur Peter wa Mutharika. Ine ndikutengereninso nkhani zina zochulukirapo pamene tikutolera inu khalani pomwepo, nkhani zambiri zikubwera, musachokepo yayi. Zikomo kwambiri. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.